Nyob zoo tag nrho ib tsoom phooj ywg los yog tsoom kwv tsoom tij thiab ib tsoom fan sawv daws yom. Hmo no kuj yog muaj sij hawm zoo thiab yuav rov qab los tham dab neeg txuas ntxiv peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem. Laug lub caij nyoog mus kom txhob hnov ntev xwb. Xws li txoj dab neeg uas kuv yuav muab coj los tham peb mloog tom ntej no kuj yog ib txoj dab neeg uas tham tau txaus ntshai thiab txaus tu siab kawg nkaus. Yog li ntawd kuv yuav muab txoj dab neeg no kuj yog muab los ntawm kuv ib tug txiv ntxawm. Nws kuj hais tias txoj dab neeg no kuj yog tshwm sim nyob rau hauv lawv lub zos. Thaum lub caij nyoog ntawd ces tus txiv ntxawm no nws twb muaj poj niam me nyuam lawm no na. Yog li ntawd, nyob rau lub caij nyoog thaum ntawd ces tus txiv ntxawm no lawv lub zos ntawd kuj yog ib lub zos loj thiab dav kawg nkaus. Ces nyob rau hauv lawv lub zos ntawd, ces tus txiv ntxawm no niam thiab txiv lawv kuj yog muaj ob peb cuab yim neeg los yog ib co kwv tij nyob ua ke. Yog li ntawd lawv kuj muaj ib tug txiv hlob thiab niam hlob, nkawd kuj yog yug tau ob tug tub ib tug ntxhais. Yog li ntawd nkawd kuj laus laus lawm, nkawd kuj tau tso nkawd cov me nyuam nyob ua ntsuag. Yog li ntawd muaj ib tug txiv ntxawm nws thiaj tau mus coj ob tug me nyuam tub no thiab tus me nyuam ntxhais los nrog nws nyob vim hais tias nws tus poj niam loj no tsis muaj me nyuam. Yog li lub caij nyoog thaum ntawd ces cov me nyuam no nyuam qhuav muaj thaj tsam li yog 5 xyoo 6 xyoo xwb, ob tug hlob ho tus yau ces ntshe muaj li 4 xyoo xwb. Ces lawv sawv daws kuj los nrog lawv tus txiv ntxawm no nyob. Ces nyob tau ib nyuag ntu tom qab, thaum lub caij nyoog ntawd tab tom yog lub caij nyoog uas nplej yuav siav. Ces lawv tus niam ntxawm no kuj yog mob mob tau ib nyuag ntu, ces tus niam ntxawm no kuj cia li tau tuag lawm. Thaum no tuaj tus txiv ntxawm no kuj yog quaj kawg nkaus thiab tsis pom qab yuav ua zaj twg, ces thiaj tau thov kwv thov tij sawv daws tuaj pab muab nta dab nta qhua los yog ua qeej ua ntsuas tag puv li peb plaub hnub xwb ces kuj coj nws mus pov tseg. Thaum sij hawm coj tus niam ntxawm coj mus pov tseg tag, ces tus txiv ntxawm no kuj kho kho siab tas zog. Ces tej kwv tej tij sawv daws thiaj tau hais tias nplej los twb yuav siav lawm thiab, kom tus txiv ntxawm no mus nrhiav kom tau ib tug poj niam los tu nws thiab los nrog nws hlais nplej. Yog li ntawd nyob rau lub caij nyoog ntawd ces hauv lawv lub zos no mas kuj tsis muaj cov poj ntsoj poj ntsuam lawm na, ces kuj tshuav hluas nkauj thiab xwb. Ces yog li ntawd tus txiv ntxawm thiaj li tau taug kev lawv lub zos no mus nrhiav ib tug poj niam nyob rau ntawm lawv lub zos no mus tom ntej tod yog thaj tsam ib nyuag tav su kev thiab. Yog li ntawd tus txiv ntxawm no nws thiaj tau mus nrhiav poj niam nyob rau tod. Thaum nws kuj mus pom ib tug poj ntsauj, tus poj ntsauj no hluas hluas tseem tsis tau muaj me nyuam li na. Ces tsis paub hais tias tus poj ntsauj no yog ua li cas lawv ho muab ntsauj thiab lawv ho tsis nyiam. Yog li ntawd tus txiv ntxawm no los nws kuj maj maj thiab nws kuj tsis tau noog qab noog paus noog ntsis li. Nws mus pom zoo nkauj thiab ntxim hlub ces nws cia li muab yuav los lawm xwb. Ces thaum mus ua noj ua haus tag rau niam tais yawm txiv ces nws kuj coj nrog nws nyob thaj tsam li ib ob lub hlis ntawd mas kuj yog hlub nws cov me nyuam thiab hlub nws tus txiv hlob lawv cov me nyuam ib yam nkaus li thiab. Tab sis thaum nyob lub caij nyoog dhau mus zuj zus lawm ces zoo li tus niam tshiab no yeej tsis tshua xav hlub lawv tus txiv hlob peb tug me nyuam ntawd lawm. Ces nyob rau lub caij nyoog ntawd ces lawv tus txiv ntxawm no nws kuj ua ib thaj teb nyob deb tsawv na, mus ntawm zos rau tod ntshe yuav mus thaj tsam li yog ib nyuag xuab moos kev thiab. Ces tus niam yau no thiab nkawd tus txiv ntxawm no ces lawv kuj ua thaj teb nyob rau tod ces lawv kuj ua tau ib nyuag tsev loj zem tsawv thiab. Ces lawv kuj coj qaib coj npua coj mus yug rau tod. Thaum no tuaj tus niam yau no nws niaj hnub niaj hnub siv peb tug me nyuam no ev ub ev no los yog coj mus rau npua thiab qaib noj tod. Ces thaum nyuam qhuav pib ua ces yog muab cov me nyuam no yuam ua qhev li ntawd xwb no na. Ces dhau li ntawd los mus tom qab no uas tau ib ob hlis lawm no ces hnub nyas ntawd ces tab tom yog nyas uas ntuj yuav pib nqis nag thiab. Ces muaj ib hnub ces tus niam yau no thiaj li tau los hais rau tus txiv no hais tias, Ub thaub, Koj niag hlob ntawd peb niag me nyuam ces laj hais dhau ces yog koj tsis xav cais wb muab nkawd xa mus zov qaib zov npua puag tom teb xav, rau qhov nyaj ntuj nag thiab ces mus mus los nyuaj heev li. Ces tus niam yau mas nws tsis tau muaj me nyuam dua ces nws yeej tsis tshua hlub thiab no na. Tas li hais ntawd ces tus txiv ntxawm no nws kuj tsis pom qab yuav hais zaj twg, vim nws yuav hais los ntshe tsam nws tus niam yau no ho yuav cem cem thiab, ces yuav ua rau neeg tsis paub nyob ces nws thiaj li ua ib siab tsis paub hais dab tsi. Ces twb dhau li ntawd los mus ces pab me nyuam no thiaj raug tus niam yau no muab ntiab los yog hais rau lawv kom lawv mus zov npua zov qaib puag nram teb. Yog li ntawd pab me nyuam yaus no nws kuj tsis pom qab yuav ua li cas vim yus yog neeg me nyuam ntsuag xwb ces nrog tej niam ntxawm txiv ntxawm nyob xwb ces luag hais li cas ces yuav tau ua li ntawd thiab. Ces thaum dhau lub sij hawm ntawd ces pab me nyuam ntsuag no kuj yog tau mus zov liaj zov teb nyob puag tod lawm. Ces nyob dhau los mus tau thaj tsam li ib ob lub hlis tom qab ces kuj tseem muaj ib tug yawm txiv laus laus nyob rau hauv lawv lub zos no kuj yog tau tuag. Ces thaum no pab me nyuam yaus no mas lawv mus nyob rau tom teb zov qaib zov npua ces lawv yeej tsis pom dab tsi li na. Ces thaum no tus yawm txiv laus laus no tuag nyob rau tom zos no, ces lub caij nyoog ntawd ces tab tom yog lub nyag uas tsaus hli ntuj es nag los los ntawd. Ces lawv kuj muab tus yawm txiv laus no tha tsuag tsuag tau thaj tsam li yog peb hnub plaub hnub ntawd. Ces lawv sawv daws thiaj tau muab tus yawm txiv laus no kwv tuaj mus faus rau puag tim tsoom rog ntxa. Mas peb Hmoob txoj kev mus liaj mus teb txheej thaum ub ces txoj kev ces yeej mus kiag ntawm ntug rog ntxa ntawd rau nrad lawm thiab xwb. Ces yog li ntawd txhua txhua tus neeg lawv tuaj mus liaj mus teb los lawv yeej yuav tsum pom tus yawm txiv no lub ntxa liab ploog nyob rau ntawm ntug kev xwb. Ces thaum lawv coj tus yawm txiv laus no tuaj faus tag li ntawd lawm, ces nyob tau thaj tsam ob hnub peb hnub tom qab, ces pab me nyuam tom teb ntawd txhuv ho tag. Ces tag kis ntawd ces lawv peb tug nus muag no thiaj tau sawv. Ces thaum lawv sawv los ntxuav tes ntxuav muag tag los noj me ntsis tshais tag, ces ob tug nus thiab tus muam lawv peb leeg thiaj ua ke los vim lawv tsis tau luag. Mas tej kev nyob txheej thaum ntawd ces yeej tsis dav heev, neeg mus mus thiab tab sis yeej lawv luaj dav ib nyuag dag ntawd xwb. Ces tag kis ntawd peb niag me nyuam ntawd los txog tom ntug roj ntxa ces ua cas ntsia pem qaum kev no pom tib lub ntxa liab ploog hov yoov cov ya ntog nqeeg. Thaum no tuaj ua rau peb tug me nyuam no kuj yog ntshai kawg nkaus na. Ces tsis pom qab yuav ua li cas lawm, yuav khiav rov qab los yeej tsis tau luag, yuav mus tom ntej los yuav nkaus tsis tau luag tam sim no, vim pom tau lub ntxa ntawd tib lub pog av liab ploog hov yoov cov ya ntog nqeeg, hov tej nyuag ub nyuag no ces nyob pawg lug li ntawd. Ces hnub no ces lawv ntsia kiag zoo ua cas nyob sab ntawm ntug ntxa ib sab ntawd cov khoob ib lub qhov khoob lug lawm. Ces thaum no ces tus uas me nyuam hlob kiag ntawd nws yeej paub cem tsawv lawm thiab ne, tus ntawd ntshe twb muaj 7 xyoo 8 xyoo ntawd lawm. Ces thiaj coj kiag ob tug yau ces lawv ces sib tw dhia los mus ti nkaus puag tom zos no. Ces twb yog thaj tsam yog uas 8 moos 9 moos ntawd lawm. Ces los txog tom no ces tus niam ntxawm ntawd thiaj tias, Ub, ua cas twb kom nej pab kav tsaub ko nyob twj tom teb no cas nej dhia txog ko thiab? Es nej dhia los txog ko tsis muaj neeg zov tej qaib tej npua tom teb lawm ne? Lub sij hawm ntawd ces tus niam ntxawm ces cem peb tug me nyuam ntsuag ntawd tas zog li. Ces txiv ntxawm thiaj tias kom txhob cem, kom noog lawv zoo saib yog lawv los muaj dab tsi. Ces peb tug me nyuam ntawd ces quaj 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 txaus, mam li piav rau tus txiv ntxawm hais tias, Ub, twb yog lawv los txog tom kev es lawv los pom zoo li ntawd ua rau lawv ntshai kawg nkaus li tsis tau luag kiag, thiab lawv txhuv los tag lawm thiab ces lawv thiaj tau los ev txhuv xwb, yeej tsis yog lawv yuav xav los tsev. Thaum no tuaj tus txiv ntxawm no thiaj nug tias yog ua li cas, ces peb me nyuam yaus ntawd thiaj tau piav tag nrho rau tus txiv ntxawm no hais tias twb yog lawv los pom lub ntxa ntawd ces yoov cov ya ntog nqeeg ho av liab ploog ua rau lawv peb leeg ntawd kuj yog ntshai kawg nkaus li. Thaum piav li no tag rau tus txiv ntxawm mloog, Ces lawv kuj ntim mov tag ces ib pliag zoj thaj tsam li yog 12 moos ntawd, ces tus txiv ntxawm no thiaj tau xa peb tug me nyuam ntawd mus ti nkawd tshuav pog tom teb, ces tus txiv ntxawm mam rov qab los mus tsev. Ces hmo ntawd ces peb tug me nyuam no nyuam qhuav noj hmo tag nrho xwb na, ces ua cas hnov tej lub suab tsov nyooj laws pog pem uas txoj ncauj ke pem tsoom ncauj ntxas tuaj ntag. Thaum no ua rau peb tug me nyuam tom no mas tsis tau luag kiag li nawb. Tab sis lawv lub tsev ntawd no ces ho yog ua tsev lawj lawm, ua tsev lawj siab txij pab mam li txij taub hau ntawd na, thiab lawv yeej ua zoo pas kom khov. Ces peb tug me nyuam muab ntaiv lauj rau saud lawm, ces lawv tej qaib tej npua ces nyob pawg lug rau ntawm tej qab vaj tsib taug ntawm lub tsev teb ntawd. Thaum lub sij hawm ntawd ces lawv hnov suab tsov quaj quaj li ntawd ntsiag, ces lawv peb leeg ntawd thiaj tau muab tus ntaiv laug tawm cov pob saum tsev tag. Lawv thiaj tau muab hmab kav theej los mus zoj lub qhov rooj khov khov cia. Hmo ntawd ces lawv peb tus nus muag ntawd yeej tsis tsaug zog li no na. Ces lawv thov ntuj thov teb los yog thov lawv niam lawv txiv kom pab lawv hais tias lawv yog me nyuam ntsuag, lawv tsaug tsim txom los yog tsaug ntiab tsaug yuam tuaj zov liaj zov teb xwb, mas hmo no lawv tsis tau luag na, es kom los ua lawv luag ntag. Thaum peb tug me nyuam no hais no tag nrho, ces kuj ua rau lub suab tsov nqov nqov pob pem nta toj pem ntsiag lawm. Ces hmo ntawd ces peb tug me nyuam no yeej tsis tau pw li na, lawv pw tsis tsaug zog li vim ntshai dhau lawm. Ces lawv mloog ces nkaus yeej muaj ib tug neeg mas yeej los taug kev khuj khuav khuj khuav hauv lawv qab lawj hauv ib hmo. Thaum lub sij hawm uas twb yuav luag pom kev ntawd, ces mam li hnov tus neeg mus mus kev sab hauv ntsiag lawm. Thaum no tuaj twb yog pom kev hnub tawm puv ntsa tag puag tim tej lawm. Peb tug me nyuam no mam li muab ntaiv txo nqis los, mam nqis los saib hauv no ntuj, tib co hneev taw uas muaj ib tug hneev taw khwv khwv hneev taw tib neeg, tab sis ua cas pem cov ntsis ntsis taw ho muaj ib co tsau nkaus li tsau aub no. Thaum lub sij hawm no ces ua rau peb tug me nyuam no yeem huab tsis tau luag na, vim lawv nqis los txog qab lawj no lawv los pom cov hneev tsau li ntawd thiab cov hneev taw txawv txawv li ntawd ces ua rau tsis tau luag. Ho ncig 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 ib hmos lawv lub qab lawj hauv mas hneev taw pawg lug xwb no na. Ces hnub ntawd pom kev ntawd ces peb tug me nyuam no pub qaib pub npua tag nrho xwb ces dhia los mus tsev ntag. Lub sij hawm thaum lawv dhia los mus ti nkaus rau pob nram zos no ces twb yog 9 moos lawm. Ces lawv los txog nram zos no ces lawv los quaj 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 pov khawv, ces niam ntxawm thiab txiv ntxawm nug tias yog ua li cas, hais tias ub, nag hmo thaum txiv ntxawm xa wb mus txog puag pem teb txiv ntxawm los lawm ces noj hmo tag, lub hnub nyuam qhuav pib poob xwb ces hnov tib lub suab tsov quaj nkoov zim pob pem txoj ncauj ke no tuaj. Ces ua rau peb peb nus muag tsis tau luag kiag ces peb thiaj tau muab qhov rooj kaw khov khov los tseem muaj ib tug dab tsi los ncig ib hmos kaj ntug qab lawj thiab mas peb tsis tsaug zog li ntag. Ces peb tsis tau luag pw tom teb lawm lauj. Ces lub sij hawm ntawd ces txiv ntxawm thiaj tias es nej hais li ko puas muaj tiag? Yeej muaj tiag tiag li hos. Thiab ua cas lub ntxa uas lawv tuaj faus tshiab tshiab pem ces lub qhov khoob lug lawm xwb ntag, tsis tau luag kiag thiab yoov ya ntog nqeeg xwb. Thaum cov me nyuam hais no tag rau txiv ntxawm, ces txiv ntxawm thiaj li hais tias ub, yog muaj tseeb nej cov me nyuam hais ko ces ntshe peb tau txhib cov neeg los hauv zos mus saib mus kuaj tsaws tuam ceem thiab puas muaj tiag lauj. Ces hnub ntawd tus txiv ntxawm no thiaj tau mus hais rau nws pab pawg kwv tij sawv daws, thiab mus hais rau ob tug tswv uas tus yawm txiv laus laus ntawd tuag, cov me tub me nyuam ntawd thiaj tau mus saib pog tim ntxa. Thaum mus txog ntua rau ntawm ntug ntxa ces ub, av ntws lug rau ob sab ho, daim txiv txiag ces tawm sab saud ho, tus neeg tuag hauv ces sawv khiav lawm lauj. Ces thaum no ces tus txiv ntxawm no paub tau hais tias tus uas nag hmo mus hem cov me nyuam tom teb ces ntshe yog tus yawm txiv laus no ntag lauj no lub sij hawm ntawd. Ces ub, lawv thiaj tau hais kiag cov tswv tsev los yog cov me tub me nyuam ntawd tias tam sim no nej txiv sawv mus ua tsov lawm nawb, mas saib nej yuav hais li cas nawb. Zaum no nag hmo pab me nyuam no tsis mag tom ces twb yog zoo kawg nkaus lawm, vim no pab me nyuam no yeej hnov ib tug dab tsi mas los tsuj ib hmos qab lawj no mas tag kis lawv sawv los saib ces pom tib co hneev taw zoo hneev taw neeg tab sis pem hau ntiv taw ces muaj cov tsau tsau aub no mas tej zaum zog nej txiv lawm ntag nawb, tus nag hmo ntawd os. Ces lub sij hawm ntawd ces cov me tub me nyuam uas tus yawm txiv laus ntawd los yeej tsis pom qab yuav ua li cas thiab, vim lawv kuj tsis paub hais tias xyov yog tig los dag ne, vim lawv kuj tsis paub hais tias tus uas nag hmo ntawd puas yog lawv txiv los tsis yog. Ces ub, tsis pom qab ua cas lauj, ces lawv sawv daws thiaj tau los mus tsev. Ces cov neeg nyob rau tom lub zos tod ces thiaj tias ub, yog twg yuav mus liaj mus teb los ceev faj lawm, tsis tau ev phom lawm, vim tus yawm txiv laus ntawd nyuam qhuav tuag tau muaj thaj tsam li xya yim hnub xwb twb pawv lawm. Ces txij kiag hnub ntawd los ces peb tug me nyuam ntsuag no yeej tsis tau luag, twb mus pw tom teb zov liaj zov teb li lawm ntag. Ces ob, ces tshuav qaib tshuav npua thiab, ces hmo muaj ib hmo ces tus txiv ntxawm no thiab nws ib tug phooj ywg nkawd, ib khub phooj ywg uas nyiam laij hav zoov tua tsiaj ntsuab ntsag, nkawd thiaj tau tuaj mus pw nram teb pub qaib pub npua los yog zov npua nram teb. Ces hmo ntawd tab tom yog hmo uas qaim qaim hli xiab 14 thiab ntag lub hmo ntawd os. Ces nkawd nyuam qhuav pw zoj tib pliag twb thaj tsam li yog 8 moo ntawd los yog 9 moo xwb, ces ua cas nkawd hnov zoo nkaus twb txawv no, zoo nkaus muaj neeg los maub tsis tsuag tsis tsuag puag tom tej ntug hav fab li ntag. Ces qaim qaim hli ces lub nyas ntawd ces cov nplej tab tom txij nkaus li uas tog kwb teeb xwb na. Ces qaim qaim hli ntsa paug ces yog muaj dab tsi los tom tej tod los yeej ntsia nyob saum tsev ces ntsia yeej pom li ntag. Ces ub, hmo ntawd ces nws thiab nws tus phooj ywg nkawd ib khub phooj ywg no thiaj li xauj qhov tsev mus rau sab tom uas hnov mos mos tsis tsuag tsuag tod no ub, ntsia ntsia mus ntsia ntsia tuaj nyob twj ywm saib no ua cas plos plos ib pliag tod tawm plaws los ntug teb yog teb tug yuav khwv neeg kuj tsis khwv, yuav khwv tsov kuj tsis khwv no. Tus yawm txiv no nyuam qhuav mus tau ob peb hnub ces tsis tau tsheej tsov, ces ntshe nws yeej los mus nkaum ib ncig ntawm ntug teb ntawd los yog ua cas. Ces ub, thaum no ces hmo uas cov me nyuam khiav los mus tsev xwb ces twb los mus tom ib tug npua muaj tsib taus kws mus noj lawm ntshav liab vog ho rau ub rau no xwb no na. Ces lub sij hawm ntawd ces nkawd ib khub phooj ywg los yog tus txiv ntxawm no nkawd xauj mus ces los tib tug ua dam doj dum haw ho yuav khwv neeg kuj tsis khwv, haub lab liab haub lab ntsuab tseem nyob pawg lug. Ces ub, hais lus pis pis pes pes tsis paub ua cas li lauj. Ces lub sij hawm ntawd ces nkawd ib khub phooj ywg no thiaj tau nyob twj ywm saum tsev teb saib seb tus los tod yog leej twg no, yeej paub hais tias yog tus txiv ntxawm ntawd lawm ntag. Tab sis mas tsis tau paub tseeb thiab ces nkawd kuj nyob nyob ib pliag zoj los ze ze ntug tsev. Nkawd nyob saum tsev lawj ces nkawd ntsia rau hauv qab lawj thaj tsam li yog tsib daj ntawd xwb, ces yeej pom tseeb tseeb hais tias tus nyob sab hauv ces yog tus yawm txiv laus laus es tuag tom zos tod tau ob peb hnub ntawd lawm ntag. Ces ub, nkawd ib khub phooj ywg tsis pom qab ua cas lauj. Ces los txog ntua hauv qab lawj ces los mus tshiav cov ncej hauv ua nws tsev teb mas tso qe txoog xwb ntag. Thaum no ua rau nkawd tsis tau luag, nkawd kuj npau taws thiab nkawd thiaj tso ntua nkawd ob rab phom tua ib leeg ib phom tag nrho ces ua rau tus yawm txiv laus ntawd vau ntov toog rau qab lawj lauj hmo ntawd. Ces ub, tsis pom qab ua cas lauj, hmo ntawd ces nkawd pw ib hmos tsis tsaug zog li hmo ntawd. Kaj ntug hnub tuaj puv ntsa tag, ces nkawd mam li qhib qhov rooj mam xauj los hauv qab lawj no ntuj, tuag tib tug, twb tuaj tuaj plaub lawm, tej tes tej taw twb tuaj tuaj plaub, tej tsau taw tej twb hlav ntev ib vaug vaug ntiv tes ho, lub niag qhov ncauj twb pib ntuag loj ces tsawv ho lub niag taub ntswg twb pib hlws lawm ntag. Tab sis tej tsis tsho ntawd tseem yog tsis tsho Hmoob, tej khaub hlab liab khaub hlab ntsuab tseem nyob txhij no na. Ho Yoov mas ya ntoog qeeg ho tsw lwj lawv xwb ces o, nkawd nqis kiag tau los ces nkawd dhia los mus ti nkaus pob tom zos no. Ces nkawd mam los mus caum ua tsev neeg uas tus yawm txiv no tsev neeg ntawd thiab caum neeg npab sawv daws. Lawv thiaj npaj tsiam npaj phom tuaj mus txog ces o, tuag tiag tiag lauj zaum no. Ces ua tsis tau li cas ces tuag tsis tuag twb tuag lawm. Ces yog cia nws nyob ntev ntshe nws tseem tom tib neeg noj thiab no lauj. Ces tej kwv tej tij thiab cov me tub me nyuam thiaj tias khawb kiag qhov faus xwb ces thiaj mus khawb kiag qhov tom ntug hav fab muab tus yawm txiv ntawd khawb tsuag tsuag qhov tso coj mus faus rau tod xwb lauj. Tam sim no deb thiab tsis muaj dab tsi kwv lawm, ces tuag tsis tuag twb tuag lawm ces muab khawb qhov faus lauj. Ces ua no cov me tub me nyuam lawv sawv daws thiaj tau thov kwv tij neej tsa ob cag los mus pab khawb niag qhov rau tom lawv ntug teb, ces thiaj muab tus yawm txiv no faus tag. Ces xyoo ntawd lawv kuj muab cov nplej ntawd sau los cia tag ces lawv kuj tseg kiag daim teb ntawd tsis mus ua ib zaug ntxiv lawm vim muab tus yawm txiv laus ntawd faus rau tod ces tsis tau luag mus lawm thiab. Yog li ntawd, los txog no txoj dab neeg no kuv kuj yuav muab piav luv luv li no peb sawv daws tau mloog xwb, kuj yog txoj dab neeg uas hais tau txaus ntshai kawg nkaus yom. Hais txog txoj kev uas tuag es sawv ua tsov los yog ua dab los ntawd mas kuj yog ntshai kawg nkaus yom tsoom phooj ywg sawv daws. Yog ntawd kuv los tham me ntsis li no peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem thiab xwb. Es vam cia siab tias nej yuav zam lub txim pub rau kuv tus tham thiab yom. Es los txog no kuj ua tsaug ntau ntau tsoom phooj ywg sawv daws na. Es peb mam los sib ntsib dua lwm daim tom ntej no, ua tsaug ntau ntau.